sesuatu manék. Manék na muphom? Nék tu. Manék syar'i. Manék dalam pandangan agama sesuatu yang menegakkan sah ibadat. Sesuatu yang menegakkan sah ibadat yang tawakuf di ateueh keuluar. Meunyoe ék tapeutheun bék sampai keuluar, tidak jadi masalah. Peutheun nyan ngon tabiat, ngon alat, ngon obat, sama saja. Pertanyaan ureuëng meuhé, ya? Bagian lam jakrong lom. Hé ka teurasa iteubiet, gobnyan tawah peureulée gohlom. Geucok seurumpai, geuseurumpai laju bak iteubiet. Hana masalah lé. Ureuëng agam, ie seumayang ka lheueh geutueng. Cukôp sijuek. Payah guci deh, lam thé. Poh lhée lagée lam kulkas, ie kulah. Geucok karét geucung laju. Hana iteubiet lé. Sah seumayang. Asai hana iteubiet. Keu meukruh laén nyan, bék enteuk tilét-tilét lé peue sah meukruh. Meukruh han sah teuma. Meunan cit ureuëng mén geujép ubat, bék iteubiet. Asai hana iteubiet, hana masalah, walaupun ka trok tanggai. Trok tanggai biasa ka iteubiet, gara-gara geujép ubat, hana iteubiet, jeuet tawaf, jeuet seumayang. Bahkan kon jeuet, wajéb, peue jeuet, wajéb. Hana lom teujadi manék. Jadi hana masalah. Cuma beuingat, dalam kitab Matan Takrib na teuselip kata-kata ala sabilis sihhati bak definisi darah haid, dan dianya darah haid itu darah yang keluar di ujung rahim ala sabilis sihhati, pertanda sehat. Meunyoe tatheun ureuëng jak nyang jak gobnyan ateueh nama sehat geutanyoe, jadi peunyakét. Peureunah ureuëng gara-gara suntik watée jak umrah, jak haji watée nyan, hana iteubiet mén meubuleuen-buleuen, iteubiet hana lancar. Iteubiet uroe phon bacut, nyan ka seungab ih, singoh ka na lom. Nyan wajéb. Hai, nyan wajéb. Nyang hana wajéb, kreueh lam pruet payah operasi. Nyan jarang teujadi. Nyang sering teujadi ureuëng peutheun-peutheun mén ngon ubat, efek samping jih mén hana lé teuratur. Jadi, beuhati-hati. Cuma ka biet-biet meularat, karena na ureuëng phon-phon iteumé ubat nyan, ubat nyan meunyoe hana salah, ubat anti hamil, ubat KB. Ureuëng tamong KB ujong jih meujém-jém. Hé, hana murni. Nyoe barokon 3 uroe iteubiet laju tajam-tajam, nyan 3 uroe teuk meucrét-crét, 6 uroe ka habéh. Nyoe kon, 15 uroe hana habéh-habéh. Ijeungeuk lé, na ureuëng luwa, hana irui teubiet bacut. Jadi, efek samping daripada pajoh ubat anti mén, kreueh lam pruet ataupun mén hana lé teuratur. Huköm teuntang keuadaan jih meunegah sah ibadat sebelum keluar tidak ada meunegah sah ibadat. Demikian.